Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya hándot tuffa man. Sairó mikká saile dukkót Ruáingga musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá bacót jonnot hamai loiba nojuwan. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 27 tarík Epril, 2025, roibar. Duniyai bórot asé de tamam Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiyekkán Ruáingga koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagi ehón Mongdur elakat thonor atrafot thonot kessú Ruáingga ókkol asé de hítararoré endilla domki dobau dedde military council loiyaré rabta accíl ar military councilor sáñt accíl hén hoi. Ruáinggar fottí fara ókkolot ar rekua ókkolor mazé becá-becí dóñk ókkol der. Giyói de háilla zalem terrorist Mog bagir hodún dhaidhor ókkol loiyaré uggúa mitin goijjé, mitinor mazé fas goijjé de fottí ekkán farattú 30 zonottú 50 zon Mog bagir mazé manúic ókkol diya foribóu, ziín Mog bagit motolob gola foribóu hén hoi. Goto 24 tarík Eprilor mazé uggúa Mog bagiye aám mitin goijjíl, mitin híbar mazé fáisala goijjé de híin ehón fara fara zaiyaré manúic ókkoloré amolot aníbolla bóliyaré beci dhoilla dóñk ókkol der. Héndilla Mog bagi aró farar mazé ziín mosjid ókkol asé híinoré zai zaiyaré saásita goijjé. Yárbaade Mongdu Busidongor mazé endilla uggúa komiti tockil dibou, ze komiti uáye sirif manúic ókkoloré ittifak ittehad goríbou de Mog bagir himayotor uore, Mog bagir namor uore. Héndilla ódede Busidongolla, Mongdulla alok alok gorí. Aró hoódde yián ekkán azadir hissá, tuáñrattú hámaha Mog bagir mazé gola foribóu. Takriban 18 bosórottú loti 35 bosór dormiyanor mazé hom az hom 45 din foijjonto training, fouji torbiyot luwa foribóu. Yárbaade faralla, elakalla endilla ham ókkol gora foribóu. Yárbaade yó iín beggúlun endilla aró oinno oinno thon ókkol, hás gorí Aikkab, Cokto, endilla elaka ókkolor mazé yó, state ókkolor mazé yó endilla amol ókkol goríbou. Ziín ehón Mog bagi mustakil yar age zai zulum gorí, kotol am gorí Ruáingga ókkoloré zedún hótom borbad gorí faijjé, gorí baade las foijjonto kessú Ruáingga ókkol Arkanor mazé basi asé de hítararoré ehón mukammol tor uore nuwa gorí plan yián lodde. Motolob, Mog bagir mazé Ruáinggattú gola foribóu en hoi duniyair muúntu ziín Ruáinggar ze honó icur mazé sowal juwab uçíbou de híinor juwab di faribólla bóliyaré yián ekkán endilla zoriya torika Mog bagiye banar en hoi elakar local report zana giyé. Fúañti fúañti yiánor uore fura duniyair mazé asé de tamam Ruáinggar lidar, ektivist, elomdar, buzaiya beggúnottú báfiyaré hámaha nizor torfóttu ekkán step loonnan becá-beci zorurot óiye hén hoiyó hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán beci zoruri hóbor. Zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítararé hás gorí munozzom torika loi zulum ar farattú niyalaiyaré begór goríbolla, decóttu niyalaiyaré endilla baár decótta gorí felaibólla bóliyaré lagatar mehénnot gorí zadde hían ehón duniyair international midiyat ar international organization ókkolor mazé foóñiccé goi de asé. Ehón hás gorí Fortify Rights or dóilla insáni hókkor dhai ókkol asé de, ítarar torfóttu ekkán elannama niyalaiyé de, ehón hás gorí Mog bagiye Arkanot Ruáingga ókkoloré decóttu dec sára goríbolla, góttu gór sára goríbolla bóliyaré endilla human trafficking, smuggling, manúic besa kina, adom sodorir lain loiyaré manúic ókkoloré zobordosti mojbur banai endilla decóttu niyalai feledde hían mukammol tor uore report faiyé. 2024, 23 iínor mazé Mog bagiye gorí aiccíl, mogor ehón nuwa bosór 2025 óiye lotiyaré endilla e zalem Mog bagiye Ruáingga ókkoloré hár tobkattú nicána banai, kotole am ar human traffic dhoilla bodhoilla zulumor mazé raikké. Zendilla yar age military council hókumote goijjíl, yáttu aró bicí gunná bicí Mog bagiye gorédde híanoré human right reportor mazé leikké dé ettú zana giyé. Motolob, Arkanor mazé asé dé Ruáingaré Mog bagiye ehón endilla gorí kotole am zulum gorédde, zendilla manúic zinda asé dé híin mojbur óiyaré hámaha dec eri di, gór eri di, honómikká zagói dé hé halotot foóñse dé héndilla zulum kotol amot raikké hoiyó reportot leikké. Aró hoódde, insáni hókkor dhaái ókkolé miliyaré ICC mazé ekkán mutalaba tulí diyé, zendilla ehón Ruáingga ókkolóre laráir zulum banai insániyotor hélaf ar kotol am iín Mog bagiye gorér iínoré zoldi tahkik gorí duniyar insáfor amna sámna óibolla bóliyaré international community óti dhoóñr dhoóñr dec ókkol beggúlunóre afil dorhás goijjé dé yíano tarár reportot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Mongdu thoonot ar thoonor atrafor mazé kessú Ruáingga ókkol asé, bicí hom manúic ziínoré gelde 10 mac lóti e zalem Mog bagiye bondi gorí raikkíl. Gelde bosór 2024 Ogos macor mazé lótiyaré Mongdu thoonor uore e kotol am zulum gorí baade kessú manúic ziín basi kúsiyaré ehón Arkanot asé, Mongdur atrafor mazé asé, hítarar uore edda hottú Mog bagir zulum ar edda hottú Ruáingga koumor hodún Mog bagir tabbegiri gorédde endilla zalem ókkol hámica Ruáinggar uore musollot óiye asé. Age military council or tabbe accíl, military government zaigói baade ehón Mog bagir tabbegiri goríyaré ze manúic ókkol farar mazé góille ar ítarar uore endilla gorí zulum ókkol gorédde, ze zulumor dómki Mog bagire diyaré gorédde asé. Sirif eddilla zulum noó, ziín Mog bagir zulum bordac gorí nofarí manúic ókkol híjorot gorí Bangladecót foran basai oinno oinno zagat giyói, hítarar gór duar kúli kúli nizaiyaré adamuli tadamuli bisi féler, borbad di féler. Fúañti fúañti ehón kessú manúic ókkol farar mazé ziín góille dé asé, híinoré yó Mog bagir bol daháiyaré, Mog bagir fúañti tákiyaré, bát salon nize háibolla duk gorí mehénnot gorí zoma gorí fuainzindóre rizik dibolla bóliyaré dola goijjé dé híin raindé dé héndilla deci óti salon bát beggúlun nizaiyaré Mog bagir fúañti nicá háibolla bóliyaré héndilla hórkot ókkol gorédde asé. Héçe bútore uggúa manúic zibá Mongdur uttore Cuezar elaka Kiur farar Jani Alom. Endilla aró bicí asé, beggúlunor ottú ar hodún héth ókkol asé, zendilla yar age Mog bagir fúañti Mongdur uttor mikká híjorot goríyaré gílgói, ar motto fúañti fúañti maincór fúañti ítara ódode farar mazé aái mottor ze amol tarár bafdada dódi gorí aiyér, hé híin ehón ódode Mog bagir loi mili miliyaré, hás gorí Mog bagiye Ruáingga ókkolóre zulum goríbolla Arkanor bútore beggúnottú aró dhoóñr mouka e tabbe. E tabbe dalal ókkol iín, ar baáre kessú asé activist leader ókkol híin. Híin óilde Mog bagi Mog zatir bol. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báiboin beggúnoré assalamu alaikum.